So hello friends, welcome to my YouTube channel. Aini channel no joto no kha kaham khe lamso. So friends, tini khe video difference ong nai, nang ni baoh ye keha helpful ong nai, specially YouTuber rao ni baoh ye. So ang tini ni aini video ni topic khe KineMaster. Chung KineMaster video editor je download khemo abo, chung je side wo keha made in KineMaster hing kamo, abo no bekhe knoih ri yag nai. Ang bo video ni bsing nrao no abo full clear khe sakhnari nai, bekhe chung free wo abo no knoih ri yag nai ba kroi khe yag nai. Hing khe video no paithaohmo jora nai tong di, akhe channel wo tang tong si ya khe channel no subscribe khe bell icon no bo sing tong di, ang bo ni khe tre buskang wo video upload khe khe no joto no le skang notification mai soni ma bo panda wo. Phai di hing khe friends rao chung nailai nai, abo KineMaster no bekhe knoih ri yag nai. Khe abo chung KineMaster tong hai khe chini videos rao naithao ya ba chini channel keha professional ong ya. Arphuh no bo video no naipai ni pore nang ni abo problem solve ong thanng nai, ani bo ye video no paithaohmo jora nai tong di. So hing di chung nailai nai abo no brekhe khe nai. So hing khe nai di friends rao, chung abo KineMaster watermark kroima abo download khe nai hing khe brekhe khe nai, abo no sani skang channel no khe ri di subscribe, hing khe abo ni samo bell icon phai nai, bodei khe abo no pho press khe ri di, hing khe all select khe di. Nang hing khe ang bo ni tre video upload khe khe nrao joto no le skang notification mai songmo panda wo. Phai di hing khe friends rao chung video no start khe na. Hing khe friends rao nai di, nrao abo no brekhe download khe nai hing khe ang channel ni description box wo keha link ri ri nai, ro click khe khe nang tola wo link mai nai, bodei khe blue color link, abo ro click khe hing khe no keha browser open ong nai. Wait, Chrome browser open ong nai nrao ni. Nrao abo link wo click khe hing khe, bodei khe open ong thanng nai nrao ni Chrome browser, nai di friends. Bodei khe open ongpaimo ni pore khe brekhe download khe nai hing khe nai di friends rao, green color keha khe KineMaster Pro Editor hing ye keha green color khe ong nai, aro click khe ri di. Hing khe bo download khe ni skang nrao ni KineMaster skang ching watermark nangma tong hing khe abo no khe ri di uninstall. Abo no uninstall khe ya ong si hing khe nrao ni bo new KineMaster watermark kroima aro nrao ni phai ya. Are bo ye nini video, nung bo download khe ni skang nini KineMaster skang ni abo no watermark nangmo no delete khe ri di. Delete khe paimo ni pore khe nrao bo link wo thanng ye bo no download khe la di. So friends, hing khe boro green color wo click khe ri di, ro green color wo click khe hing khe automatic no download ong thanng nai, your download is starting, nai di friends. Hing khe ibo dei khe phai nai, phai khe okay ri ri nai. So friends, okay ri ri di. Okay ri rimo ni pore khe download ong thanng nai automatically no. So sana manai si nai download ong ya skang. So friends, aini channel no subscribe khe ma ta pho di, akhe bell icon pho no sing yag naima ta pho di, ang bo dei khe tre buskang wo video kaham kaham tui ye tong ou. Nrao abo no nai ye sob, joto kichu no aini channel ni through wo nrao snungmai nai. So, abo ni bsing yo aini channel no songs rao rchahmo pho no mai nai. Hing khe like, share khe di, comment khe di, video rao brekhe ong ha comment box wo comment khe sa di. So download ong tong ou. So wait ma khe nai. Download ho jao, download ho jao. So ro pho no check khe mai ou, download, download, download. So nai di friends, download ong tong ou, net sa slow mo ni bo ye speed khe ong ya tong ha. So friends, nai di, 51.37 MB ka ou. So friends, nrao bo no download khe paimo ni pore khe, nrao abo no install khe nai, install khe paimo ni pore khe friends rao, install khe paimo ni pore khe nrao ni phai thanng nai, nrao ni apps nrao ni buskang wo phai thanng nai, nai di friends. Bo, hing khe friends, abo no open khe di, install khe paimo ni pore khe. Open khe paimo ni pore khe. Open khe mo ni pore khe nai di friends rao, bini khe phai thanng nai. Ang keha test khe phnuh nai nano. So, aro plus wo click khe di, click khe paimo ni pore khe, bo frame no select khe di, select khe paimo ni pore khe, nrao ni buskang wo phai thanng nai, bodei khe interface. So, taoh nai di, KineMaster hing ye soimo tong de tong kroi chung check khe nai. So, ang any one video select khe nai. Video, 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 video. Okay. Any video ang select khe ha nai di friends rao. Video phai ha nai di friends rao. Jang side bai nai di watermark gayab. friends rao, watermark kroi kha. Hing khe to nini channel no nung professionally edit khe mai nai. Watermark bo kroi, maha bo kroi kha, ang bo ye nini channel, nung nini channel ni bo ye video edit khe hing khe professionally nung khe mai nai. Hing khe nai di chung KineMaster, watermark KineMaster tong ha hing khe aro naithok ya ong. Nini jesuh video kaham tong pho professional ong ya. Khe friends rao, nrao bo video ni through wo helpful ong ya hing khe video no like khe di, share khe di, comment box wo comment khe sa di, mchi ya hing khe bo comment box wo comment khe di, akhe channel no subscribe khe ye bell icon no press khe di, khe joto no khakchang. Let's go.